Assalamu alaikum warahmatullah. Añí Muhammad Sharif, ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Aijja cónibar, 25 tarík Epril 2026, aijjar hóboror surhí. Fortify Rightor aros, Rohingya refugee Indonesia, Malaysia mazé modot goríbor. UN ASEANor aros, de Aung San Suu Kyi re eri dibor. Rohingyar mamala hól goríbor Bangladecor boitók. Iran Amerikar toiyari larái bon goríbar sófor. Bormar militarir toiyari Arkanor plenor hámla decóttar dhor. WP preparation, fura duniyar 10 decor perecani asé. Aijjar hóboror húlasa. Myanmar Arkan State de Borma de Bangladecor kemor bútottin zulumor de perecani loi mukabela gorí Rohingya refugee ókkolor janore basaibálla buli borallani, háñrallani, jañsallani Malaysia, Indonesia, héndilla ASEANor sairor modde foóñsar goidde e Rohingya refugee ókkol 2025 de 2026or bútore 1500 foijjonto Rohingya mara giyé de ar tuai lot no fadde héndilla Fortify Rights or torfóttun perecanir sáte statement or modde elan goijjé de yiánor fúañtina Arkan State or bútottin genocide de Bangladecor kemor bútottin zulumore bordac gorí no fari. Zenniki Malaysia de Indonesia modde foóñsar goidde e Rohingya refugee ókkolore modot gorí basai loibálla buli hókumotor hañsé dorhás goijjé de yiánor fúañtina. Doriya hálotor modde asé de e Rohingya refugee ókkolore ASEAN sairor torfóttun basai loina tarare UNHCR sáte hókumotor sáte modot goríbálla buli Fortify Rights e dorhás goijjé de yián zana giyé. Rohingya refugee ókkol Bormar bútottin genocide háiyona Malaysia modde foóñsai de e Rohingya refugee ókkol Malaysiar hókumotor hátor modde giraftar ónor zoriya Rohingya refugee ókkol 5 bosór, 6 bosór, 7 bosór foijjonto zelor bútore hána fina loi, biyaram loi, demakor hálot loi, beca beci ocúk loi na mukabela gora foredde e Rohingya refugee ókkolore zoldi eri dibálla buli Rohingyar fuaindir ma bafe Malaysiar hókumotor de, UN or de, ASEAN or de, héndilla UNHCR or hañsé dorhás goredde yiánor fúañtina. Rohingya refugee ókkol zelor bútore mukabela gora foredde ere bútore Malaysia, Indonesia, Thailand de héndilla aró atarafor decor bútore yó Rohingya refugee ókkol beca beci zelor modde bon asé de tarare eri dibálla de Malaysiar bútore duk fadde e Rohingya ókkolore modot goríbálla buli yó aros goijjé. Yián óiye de Fortify Rights Malaysia report. ASEAN decor sodar Marcos de America, Canada, Australia, UK, European Union, UN or torfóttun héndilla Myanmar Military Council or daiye, another State Council or de Aung San Suu Kyi r hókumotor daiye President U Win Myint de héndilla kissú siyasi manúic ókkol eri didi hínore mubarek zanai aileyó ehónor thaimor modde Bormar military chief Min Aung Hlaing de, mane military chief Ray Wang or torfóttun de Aung San Suu Kyi re aij foijjonto bon gorí na, hoçé hóbor no fa mon gorí raikké de hálot loi na de Aung San Suu Kyi re aziya eri dibálla buli ASEAN decor sodar torfóttun Marcos torfóttun kanuni de Aung San Suu Kyi re eri dibálla buli European Union de America de Canada torfóttun dorhás goijjé de yiánor fúañtina. De Aung San Suu Kyi r fua Mister Kim Aris or torfóttun de Aung San Suu Kyi re aziya dola ói no fare de 3 bosór foijjonto ói giyé goi, har íbar ukil loi na honó dola óito no de yiánor fúañtina. De Aung San Suu Kyi la saman ókkol de felaile hín de military ókkole lukai raké de hálot loi de Aung San Suu Kyi ehónor thaimor modde zinda asé de yián biccác hom dahá za de yiánor fúañtina. De Aung San Suu Kyi zinda asé de héndilla sobutore daháibálla buli de Aung San Suu Kyi r fuaye Bormar military re dorhás goredde yiánor fúañtina. Héndilla America de ASEAN de European Union or torfóttun zoldi eri dibálla de Bormar bútore sóiyi democracy r torof boni aibálla buli yó aros goijjé. Yián óiye de ASEAN UN report. Bangladec Cox's Bazar kemot de Bhashan Char diyat asé de e Rohingyar muckilotor mamalare hól goríbálla de racon de táka loi duk fadde Rohingyar mamalare asan torika loi hól gorí zaibálla buli RRC de héndilla Bangladecor hókumotor minister ókkol loi na mocora goijjé de híbar modde 50or uore foijjonto dhail loi na aziya yó mocora goijjé buli yó RRC report motafek zana giyé. Ehónor thaimor modde Rohingyar mamalare cántir torof hól gorí Bormar modde wafes dibálla de Rohingya ókkol kemor bútore cántir torof táki faribálla de hókumotor torfóttun kanun ókkol bani na Rohingya ókkolore safety r sáte rakíbálla de Rohingyar muckilotor mamala din bodin hálot hóraf ói aiyé de yiánor uore Bangladecor hókumote BNP r torfóttun sinta goredde yiánor fúañtina asan torika loi hól gorí nizor decót wafes dibálla de kemor bútore perecani de racon ókkol duk fadde hínor uore yó diyan di zaibálla buli duniyar High Court de héndilla duniyar international dhair hañsé yó dorhás goredde yián zana giyé. Rohingyare uore beca beci modot de musibot ókkol foredde hínore asan torika loi hól goríbálla yó dorhás goijjé. Yián óiye de Bangladesh report. Amerikar hókumotor President Donald Trump or dai uggwá Pakistanor rajdán Islamabador modde aziya sófor goríbolla giyé de híyanor fúañti óna Iranor hókumotor president, sodor hókumotor foreign minister dayuk goiyó Iranot mabolare mumikal cántir torof larare hól gorí saibolla buli Pakistanor rastanor modde sófor goijjé de híyan zana giyé. Incállah, cónibar thaim ibár modde cántir torof mabolare hól gorí na mumika larai hámicálla bon goríbolla de cántir torof dil gorí zaibolla de fura duniyar modde Hormuz doriya zoriya perecani asór ókkol foredde inore thánda torof gorí zaibolla buli mumika toiyarit loibo de híyanor fúañti na. Razi robbot ibá cántir torof dil no de óile mumika Amerikanor torfóttun Iranor uore beca beci zobordos hámla goríbo buli hoi President Donald Trump ye dómki di aiyé de híyanor fúañti na. Mabola yián cántir torof boni aiyé de óile Donald Trump ye yiánoré yó mubarek zanaibo buli yó hoiyé. Ehónor thaimor modde duniyar modde larai ibár zoriya beca beci dec ókkolor modde héndilla tel de, gas de, manúic ókkolor ham horos de, héndilla beca beci refugee ókkol yó beca beci biyaramor de, héndilla modotor cíkar ódde híyan sintar sáñte perecani zahér goijjé. Yián óiye de US Iran report. Myanmar Arakan state or bútore military hátottún hári giyé de cóor inore wafes loibolla buli military torfóttun ehónor thaimor modde hawai plane loiyóna beca beci Ngapli de, Chowk de, héndilla Saikku de, oinno aró zaga ókkolor modde plane loi hámla gorédde híyanor fúañti na beci manúic ókkolor jan mal ókkol hári zar goitté híyanor fúañti na kessú manúic ókkol basit farilé yó gór duar de héndilla beca beci luksan ói zar goitté híyanor fúañti na. Ehónor thaimor modde military council or torfóttun kobza gorí raikké de Saikku de, Meong de, Chowk hoó de cóor inore Mok hátiyar de dait torfóttun zoldi loi zaibo buli hoi elan goijjé de hálot loi na ehónor thaimor modde military council or torfóttun Ekkafur modde beca beci saman de military de héndilla manúic ókkol beca beci ané de híyanor fúañti na. Military torfóttun Arakanor bútore beca beci zaga ókkolor modde operation solaibo de híyanor fúañti na manúic ókkolottún beci húciyar tákibolla de ehón manúic beci dhoror de sintar modde mukabela gorí za foredde. Ere bútore Ekkafut asé de Rohingya ókkolor hálot beci hóraf ói aiyér buli yó perecanir sáñte Arakan Times or modde report gorédde híyanor fúañti na. Maungdaw, Butidong de, Ratidong de, oinno cóoror modde yó ehón plane ókkol uredde héndilla nozoriya beca beci dahá zadde híyanor fúañti na. Hon thaimot hotunor modde hámla goré aij foijjonto manúic ókkol beci sintar modde asé buli yó hoiyé. Yián óiye de Myanmar report. WP de insaniyotor hókor dait torfóttun fura duniyar modde larai de héndilla perecani mukabela zoriya doccán decór modde beci hána fina loi duk far buli yó WFP World Food Program or dait torfóttun perecanir sáñte elan goijjé de híyanor fúañti na fura duniyar modde ehónor thaimor modde larai de kuduroti musibotor zoriya 80 million or uore foijjonto hána finar honó intezam de maincór honó janor safety nai buli yó beci sintar sáñte WFP ye elan goijjé de yián zana giyé. Ehónor thaimor modde doccán decór bútore hána fina loi táka loi beci muckil hálot loi mukabela gora foredde. Ere bútore Myanmar, Bangladesh, Pakistan, Afghanistan, Sudan, endilla aró Yaman o asé de híyan zana giyé. Mabela inor uore duniyar torfóttun zoldi hól gorí modot goríbolla de Strait of Hormuz de doriya híyan bon ónor zoriya, tel de gas short ónor zoriya fura duniyar modde beca beci perecani asór forer buli yó WFP ye aziya húciyari diye. Hás gorí Borma de Bangladecór bútore yó beci manúic duk far buli yó hoiyé. Yián óiye de WFP Bangladesh report. Alhamdulillah, Arakan Times hóbor sóiya, fóñsóiya, like, comment, share goríya, hóborolla intezar goríya, Arakan Times ore subscribe goríya, onora beggúnore Arakan Times media team or torfóttun tehédilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Añí Muhammad Sharif, Arakan Times Media.